Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Hakkani, aijja onarár muúntu kissú hotá loi házir. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 9 tarík, 12 mac 2024. Aijja hotá hoiyúm Bangladecor muhajir kemor adde Arkanor zobinor. Foila cúrur mazé Bangladecor muhajir kemor kissú halotoré hoiyúm. Bangladecor muhajir kemor mazé añára Rohingya koum ókkol kissú mainno goinno manúic ókkol ziín asé, iíne uggúa ettefak, ettehad óiyoré Bangladecor muhajir kemp thánda óiyo, endilla uggúa abas uggúa di. Beci cúkuriya, yíanor mazé, yíanor mazé beci kúci óiyi. Mogor eçe thánda no aijjó murubbi ókkol, onora gom goríyoré kiyá raikkó, eçe aijjó thánda no, ziín niki onora mainno goinno manúic asó, iín onora thánda óiyo far lager, onora thánda óiyo de. Onora zudi koman zudi no dileyó, uitará mat, uitará hát, uitará dóriyan, iín zudi koman zudi no dileyó, eçe Bangladecor muhajir kemot aisor hodún tuli sóiye de endilla hodún manúic dehá zar. Onora ínoreyó dobon goró. Ínoreyó dobon goró de. Ínolla bóli onora fosi zaiba goi. Onora ziyán niki ettefakor abas diyó, yíanor mazé onorár tarif nam beci óiye. Ei yían fosai félaibolla saádde hodún manúic asé eçe Bangladecor muhajir kemot baade ar dec bidecor mazé kessú, dec bidecot kessú abasoré gollot goríyoré endilla gorí abas neelar. Ekkán aññí Bangladecor muhajir kemor mazé ziín niki murubbi ókkol ettefak óiyo, onora ekkán ham gorí diba de, Rohingya koumoré ódode, ziín niki dec bidecor mazé kessú kessú gollot, aijjó foijjonto gollot abas neelar, zalemor sónna dóri dóri zalemor abas neelar, iín onora bondo gorí félo. Kiyólla? Endilla gollot abas ókkol zodi ítara zodi nam dóriyoré zodi, nam dóri dóri zodi gollot abas ókkol dile, ARSAr support goredde, ARSAre muhábbot goredde, ARSAr nam loiyóre zodi ítara zodi gollot cuñçittú zodi neeladde zodi óile, honó hálotor mazé ARSAre support goredde, endilla sóñçottu sóñço, uggúa sóñçottu sóñço member uddúa, sóñçottu sóñço Rohingya uddúa eri no dibo. Yián aññí onoráre clear gorí dim. Eri no dibo. Óito fare ítar galottú zeén neele eén hoibó. Óito fare ítare zodi muúntu lot faile muke muke, mukamukir mazé, endillar mazé muke dóra laibo. Kiyá? ARSA ekzon, ene oinno muhálef goredde, oinno oinno bekar gollot hotábattára hoódde, endilla 50 zon. 50 zon óile uddúa ARSAre uggúa support goredde, endilla uggúa member loiyóre hotá to no faribó, maramari to no faribó, haçahaçi to no faribó, duraduri to no faribó. Honó ekkánot. Onorá anoile ekkána báfi saiyó. Aññí murubbi ókkolore e hotá zanaidde, onorá uggúa báfi saiyó. Onorá bout din foijjonto saiyó. Arkanot tákiteyó saiyó, Arkanottú zehón tobayi borbadi óiyoré zehón Bangladecór muhájer kemot aái zagói foijjé, éçe giyé sinta báfona gorí saiyó. Hodún torika loiyóre ARSAr suportar homaitó saiyé, ARSAr membororé homaitó saiyé, ARSAre hótom goittó saiyé. Hotá buzí faijjó né? Honó kiyé nofaré, honó kiyé entú zora borabor ekkán keñc foijjonto lari nofaré, aró bolke foóila cúrur mazé ARSA zuron dil de yáttunaré házar gún ucco tokkor mazé giyé goi de íba, muúmikká giyé de íba ARSAttún. Tóile Bangladecór muhájer kemor mazé ziín niki tonzimgiri goijjé, fartigiri goijjé, iín ki onorá yián mafili gor? Iín ki ucco tokkat giyé, náki nisor tokkat góilloi, náki ebbe góli giyé goi? Nam uddá koume fúni nofarer, endilla ói giyói. Yiánoré añára báfa sinta goijjum. Kiyólla, ekkán iín onorá kessú kessú maincé buzí nofaredde yíanolla bóli, añára ARSAre soport gorí de tolla, ARSAre dóriyoré mukóttu mone hoó de endilla hotá neelódde, yíanolla bóli hoóidde. ARSAre soport goré de endilla uggúa membor loiyóre onorá ziín niki gollot hotábattára hoó, iín 50 zon loiyóre fúon. Noó hotábattárat faribá, noó naingárit faribá, noó gaar bole faribá, noó maramarit faribá, noó haçahaçit faribá. Kiyá? ARSA tonzim úde soport goillé dua gaar dhuwá, e himmot, beggún pawar Allaye barái de. Barái de de. Mogoré dekíle dua fiñárar ná lage. ARSAre soport goré de ítara. Ze ze decót asé, e decór hotá hoóiddiya. Éçe dua zodi Yuhúdi ókkol dekíle, ARSAre soport goijjé de maincé, ARSAre soport goré de maincé, e Yuhúdi nosára dekíle fiñárar ná lage. Hotá buzí faijjó né? Ziín niki begairot doiyos ókkol asé, añára Ruáingga koumor bútore Yuhúdi nosára dekíle, éçe baf dhake de endilla dehá za. Ódode. Fúañti tíaiyóre fotó wagaira maribó, fúañti tíaiyóre háfiya goríbou. Ziín niki Allar Rosúl razi óiye de, endilla tonzimor mazé sobut gorédde, ítararé dei faredde, dil monottú dei faredde, endilla maincé unoré dei no fare, Yuhúdi nosára. Kiyólla? Yuhúdi nosára hoó de íba e Ruáingga koumor imandaror ducmon. Ze honó zagat musolman imandar ziín niki asé, íinolla Yuhúdi nosára ducmon. Toh manúic íin, íinottún Yuhúdi nosára dekíle hámaka fiñárar ná lagibó né? Onorá yián sailé ótto, onorá ekkán sailé óibo. Ziín niki sóiyi imandar alem ulama ókkol asé, ítarattú hotá hotár mazé, hotábattára hoité hoité, boyan wagaira goitté goitté, ítarattú jozba aiyé, aiyé, aiyé de yá. Osódi endilla zodi mukabalar thaimó zodi óile, toh endilla tokoril ókkol goitté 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 ítarattú ze thaimor mazé niki aái zagói, e thaimor mazé zodi endilla alem ókkolor muúntu musolmanor ducmon zodi muúntu foijjé de zodi óile, íbaré ki úde ekka ekka rakíbo, náki ebbe kiliyar gorí golai felaibó? Yián hoi faro né? Ítarar abasoré buzí faron né? Yián toh añára Ruáingga koumor bútore duwá uggúa aleme ziín niki tokoril goijjé, íin onorá íin fúniyoré saiyó né? Ítarar gattú ki neele enen enen mari de íbar mazé. Ítarar muúntu zodi e thaimor mazé Ruáingga koumoré jenosaid goijjé de, zulum goijjé de, rep goijjé de, íin zodi osé erar muúntu zodi e thaimot foredde zodi óile, ítara keñsa sabaiyóre hái felaibó. Allar rahámot. Kiyá Allaye ítarar diloré eén gorí felaiyé de. E thaimor mazé ítara keñsa sabaiyóre hái felaibó. Toi yar baade zaiyóre Bangladecór alem ulama ókkol, deikkó né? Bangladecór alem ulama ókkol íin añára Ruáingga koumolla cúnar sóra, sóra, fúlor mala. Fúra duniyar musolmanolla Bangladecór alem ulama hoó de íba, Bangladecór mazé ziín niki alem ulama dhái ókkol asé, iín musolmanor híra juhar, golar mala, matár tas nan. Ítarar abas deikkó né? Hoçé faijjó? Bormar hókumotor bouta dóriyoré, Aung San Suu Kyi re dóriyoré, Min Aung Hlaing re dóriyoré, fura duniyar muúntu fura di deháiye de íba Bangladecór alem ulama. Zedún niki imandar musolman asé, ín beggúnor híra juhar né náki, fulor mala né náki, ar ki, onorá eddur buzí faribá. Kúci lage de hotá iín. Toóu añára onorár bútor, añára Rohingya koumor bútor ekka ekka fana óiye, "Auzu billahi minash shaitanir rajim", ene gom gorí thang mariyóre ene hotábattá ene hoi, untú aiyér de gom hotá no laiggé, untú aái mottóre ene diyé. Ítara hañde de Mogolla. Toóu aññí endilla zalem ókkolore zalimi hórkot no goríbolla bóli e hotágan hoitó saidde. Bangladecór alem ulama só, añára Rohingya koumor bútore sóiyi imandar alem ulama só, onoráttu ekkána ehsas ók. Tuáñra ziín niki ene hotábattára hoibar sommaze, hoibar agottún auzubillah hoór, iín tó sóiyi no diya. Kiyá? Tuáñrar mukór maze Allaye moór mari di félaiye. Munafekor moór mari di félaiye, doiyosor moór mari di félaiye. Étolla bóli tuáñrattú uñíyan tó sóiyi no diya. Toóu tuáñra zodi untú boyan goittó sailé tuáñrar yián kiliyar óibo né? Kiliyar no óibo. Te hétolla hoité, ó mor Rohingya báiyain ókkol, añára gom gorí báfa sinta goríyum. Añáráttu sóiyi mazé aité dec bidecór mazé ziín niki alem ulama ókkol endilla mahfil ókkol goré, dec bidecór mazé ziín niki alem ulama ókkol ekkán mojlis goré, iínoré gom gorí, amol gorí, diyan diyoré saiyum. Tóiyoré añára onoráttun ziyán niki foijjí yián asté, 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 asté sáf óiyoré aibó. Acá gorí de beggúne sáf gorí felibá bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.